manliya. A Moses ni amo hai biswas wngma bagwi Kaitor saimano, o borok simi se neta ekbare fit. Ano Israel dophano phiyok tubuna bagwi bo simi se fit. Borok bono bwswk hwnkha, bwswk thatta kari laikha, bwswk mwnwi laikha, Moses ni neta kari phuru bahai omo raja ni bwkha hwnjaknai. O, nwng chwngno tamo phiyoknai? Nwng sabo ba? Nwng hwnjago, bini dopharok bai sak nangjakya. Bo puila, ang norok chini borokrokno phiyok rohordi hwnwi rajano phai sapai phuru raja bo sak nangya bono. Dosta uanama singcha ma phunukha, chibuk khlaima phunukha, yongla hairok, piya hairok, twino thwi khlaima phunukha. Decision of faith. The decision of faith. Poito nwng asol tera sugwi nwng chongwi namani. Poito nwng chongwi namani. Poito nwng chongwi namani. The decision of faith. Abo tini chwng abo kha Hebrew koktun 11 odhyay 24, 25, 26, tinta verse. Hebrew koktun 11 odhyay. 11 ni 24, 25, 26. Ang poribo na. Musi sikla sogwi bo Pharaoni bwsajwkni bwsla hwnwi gosina soya wngmani abo wngkha poito khlaima bai se. Srapsani bagwi sumsogo tongthoklai tongmani slai Kaitorni borok bai baksa satokjakma se bo hamjago. Ijipni bebak rang-rini slai Masiani bagwi hamya hamjakmani abo se hamkugo hwnwi bo saui mansukha, tamni hwnkhe bo phungni manthaino se naharo. Chwng oro nukha, Musini kok oro nugo, o Hebrew 11 odhyayni kok norok bare bare onek no khna khna. 24, 25 tei 26 oro sudu Musini kokno saka. Oro omo se swkang oro Henok chongrokni tei Abraham chongrokni kok rok tongo. O 11 odhyay kha abo hai khe mano poito khlaina agi Kaitorni bororok Kaitorno poito khlainairokni swmai kwchamni jorao agi Israelni a jorao. A borok Kaitorno poito khlaina bahai khe poito khlai thangma khe abono phunukmani khe. Tei chwng tini nainai wngkha wngkha Moses. Musi chini kok, chwng Kokborok khe Musi hinwi hwnkha. A Musi sabo hinwi sakha khe chwng saimano nango. Musi sabo hwnkhe chwng saimano Musi wngkha, khoroksa bo mera mwrwknai tei bo Israelrokno Pharaoh rajani hani Egypt hani phiyogwi twiphainai khoroksa leader, neta kotor, abo wngkha o Musi. Tei Musi Egypt habo tamo tamo bo thokha, abo chwng jotono highlight khaima haida. Ang aswk detail khe tai sana jotono khnajak wngkha na, khnajak wngwi tongo. Tei baksa khnajak wngwi mano, joto to khnajak ya wngla. Musi Egypt, bini ha wngkha Egypt haya. Bongni asol borok wngkha Israel bongso, Egypt ha borok, bongni Kanan borok tongmani. Egypt borok sogwi mani wngkha, borok Kanan hani tongmani. Tamo wngkha hwnkhe jephru o bini chuchu bora rasi Abrahamni tamni hwnai busukni bwsa bora no klai kha, Joseph hwnkhe bora klai ya diba? Abrahamni bwsla hwnkhe sabo? Ba pobai khe no, Sunday school kwrwi khe ang bagwi no. Sunday school kwrwi, agi Sunday school manwi bo pobai. Sunday school gwnang khe abo phatsa se no. Abrahamni bwsla bumung no maya da? Isak, Isak, Isak. Isak, Isaac bo hinwi ta chwng kok bai. Isak, Isaac ekhe no. Hwnkhe Isaac ni bwsa hwnkhe Abraham busuk klai kha ta. Bwsa maya wng thangya pa aswk chini. Chwng tabuk halok thwngmani ang bo ani thago jora bung mano tei maya. Chini babu song sai klai kha, ang babu se. Babu se ang babu ni siniya hinwi se ang chwrai phuru ang pen kainai sino. Ang babu bo thwi thangkha, ang ula tabuk chwngno phuru babu nukha se, ang la babu se nukya hinwi sao. Mane bosok gorok nok maya hai ta buphano. Nana no sini mano. Hwnkhe khe chwng to Bible mankha ble. Abraham ni bwsla wngkha Isak, Isak ni bwsla wngkha Jakob bai Isu. Okra khe Isu, kusu khe Jakob. Hwnkhe a Jakob ni bwsarok 12 jona. Aborok no Israel, Jakob no Israel hinwi Kaitor bumung naikha. Jakob ni bumung, bini bumung Jakob se. Bo Kaitor bono hamari khai, bo hopung Kaitorni suari bai ma sola lai kha. Bo yakaliya. Ulo Kaitor bono hamari khai kwlangkha, ashirbad rwi kwlangkha. Jephru aimani jorao hwnkha, aphuru hwnkha sai mankha. Tinini simi nwng Israel sinai hwnwi Kaitor tai. Hwnkhe bini bwsa 12 jona tongo. A 12 jona bwsarokno Israel dopha hinjago. A Israel rok 12 ta jat hwnkha hwnkhe no, Tiprasa rok tabuk 19 ta 20 ta jati tongo, omo hai. Abo bebakno Israel khopjago. Tabuk Juda songrok, Benjamin songrok, Ruben songrok, abo khe bini bwsarok ta 12 jona. Aboni bisingo Joseph khoroksa, jotono kusung khe Joseph. Hwnkhe boni habo borok wngkha mera mwrwknairok. Bwsarok mera, a Jakobni bwsa 12 jonarok mera mwrwknaio. O borok 12 jona bwsa phano buma kha masa ya. Buma kha khoroksa ya ta, buma khoroknwi bwsarok. Hwnkhe tamoni bo risi nanglaio. Kebo eko Joseph hwnkhe jotono swi kusu, Jakobni 12 jonani bisingo jotono swi kusu. Hwnkhe belai kheno Kaitorni kirinai, belai kheno buphani kok khnanai, bupha bo belai kheno hamjakgo, kok khnanai chwrai. Hwnkhe yang bwtasong khe belai kheno bono, o, nasilebo bwtasong khe bono, bono chajakya bwtasong khe. Aboni bagwi tamo khlai khe bwtasong, tei rojana bwtasong, mera mwrwk tongmani jorao sulao o Josepno kaisa ri kua kuthuk, o hakor kua twi nungmani ta, amo hai kua kuthuk khiklai kha, tei kaisa meja ano khisting hwnwi khibi rwlaikha. Khiklai kha bai phailaikha. Hwnkhe bini ri rokno khe chirwi narwgwi kisijak khlainai, wasijak khlainai, mera, boni mera no tanwinai, eko, tamo hinai, thwi phuluinai, twi phaikha. Bo phano phano painai ta. Bo gekmo warjakha, mwsa bai warwi twlang thangjakha, mera bo warkha, mera warkha mala khaina thangkha bo, bo hai warjagwi thwi gekmo bai twlang thangjakha hinwi sana bagwi nai bini kamchwlwi bo thwi khamwi nogo twi phaikha. Nogo twi phaiphuru no khoroksa bwtani bisingo bini bwtasong tei 11 jon bwtani bisingo khoroksa khe kisa maya nangjakma ba. Tei ba hakor bisingo ta bo ma thwisinai kha. Ba aro thwimani choi tho hakorni tisai. U Egypt hani bororok bongna sula twi khe abo hapung hatai kotor yang bororok bisingo yang thangma hai tabuk chini tabuk bo Israelni agi jola tokla twi khe agi sibo dagai kuplung. Chwng juan somoi phano saichung rok manwi gwnang khe tei chalai di. Hai pocket bukcha thang phano pocket check khainai wngnai borok. Borok amo khe narwk bai se. O tabuk ADC ni thana tongma jaga. Aro khe tongo, aro kasa yang yang bebak no bai sa phai phaiya. Aro mani sesa phano aro mane oko ya, mane par khaimaya ta. Chwng saima mani jora o no ta amo hai wngkha. Tao pastor Nilmoni song chini Sorona pastor tongmai, a pastor song koi ta ama kisi bo gari khaijak khaijak. Borok sai khai sai mani chwng tamo. Soitan mang mostan mang agi. Jisu phai khe to bebak no tongo. Lai Paul phai thangmai khe lai sri bai sri hai thangmai khe ta. Jisu ni bising khe to nai kwthwng tongmai mani do. Sikok dagai joto sai mano agi o. Aini sikok dagai yang bising yang suri sikok dagai yang borok kothok lai je gai ba hai sai malai borok bai jino. Sinlai borok borok. Gama hai, agi ama hai lama. Thik ama haino Egyptian rok yang alka hao thang bebosa khaimani lama, bong uk tongo. Hingke borok poja kotor kotor yang ni manwi yang twlang borok bebosa khaimani. Aborokno o chwraino phalwi rihorkha. O bwtasong kaisa hakua ringkua ni tikhai piri hakua kuthuk ni tikhai ne a Egyptian rok yago phalwi rihorkha. Hingke Egyptian rok aro borok twi phaikha, hingke a Egypt hao no twi phaikha. Egyptian rok aro twi phaikha, twi phaikha ulo khe bo a Egypt hao no buino bono kam khlainai torkha lokha ulo rajbari bo sogwi kha. Chwrai khe belai chwrai naithok, belai kheno obedient, belai kheno kok khnanai. Hingke belai kheno bokhorok bo gwnang intelligent, karon Kaitorni asirwad bini thani tong tongo bo Kaitorni twi. Aboni bagwi a Egypt hao bo kothoma bo kwbangma wngkha. Chwrai bo kaham sikla jorao rajani bwsajwk, sorry, bwsajwk hwnwi rajani bihik, Pharaoni bihik porjonto bono chasmai tongna bagwi logi naikha bono. Haiphano bo gosiliya. Nwng ani kok khnaya, ani gosima nwng sai mano, ang nono jelo dai, kubun jelo dai bo rwkha. Bo ano derana naio hwnwi nai. Khe a rajani bihikno kok tei mangna thango hai de, bwrwirok kok ta phun ta bahai rok thang rok, taksa bwrwirokno abo yang khe bike rokno lama bwrwirok, hai wanjwi rok bo hwno baksa bipod rok kai korok tuition rok samna wngna to bojor lama rok bo flower bagan adi khe kakao prai wanjwi rok. Agi koyekta tika hai khe ang bokhorok Tabuk o abo twi ya mobile o numa twi mai khe ang tiliya tabuk khai. Nang sinjak twijak lang bo ya kho yak ta twi chwla bo twi ya. Ang chwla bo twi yang thebo ka ang sal sate ma sanai ka salsa. Bo yang abo a thuruksa yang boirigin bebak sinibai bo. Hingke bo tamo hinai ko yang boirigin bini bwrwi. Haiphano bo yang twi yang thango yang Moharam Duram hai thaka. Pura o drug bebsa khainai, sidi bebsa khainai jata. Ang khe saimaya, o baida digi tola o sira aro lama kwrwi omo hai khe tong Mohantola Radha Bazar. Ano Debbarma no kheno kok rok sao se srai srai. O dara patakani patakani hino ang se bipod nasai tongkha. Gula khe jora ang se tike rene. Hwnkhe da pang hin khai ta. Ang bo khiri tong aphuru o. Bo khiri o chini kang koron sa aro patara tongkha. Kaiti phikha, kaiti phimani je sira lama tok phone bai kok sakha. Ai sidi 5 kg manjak, abo Doiram para a hospital gana bono yapri hoisinai aro. Ang phone bo salaimani khna hoi tong ta. Chwng ang khe aro hospital sidi ang phai tong yang hai hai hinwi ang khnai tongkha. Ang bono sidi jena ang tei bono ang logi ang kasai tong hino ba. Budi khai tong bono ang ta bono khornai. Khe lama kok salai tei sati ang samai khe Takarjala thanai khe. E ang bo Takarjala thanai ang jong bilai thanai. Dara hinwi sa kiro. Hwnkhe no ang budi kai kha. Ang yang paper twi si thangsi nai ni, bono khaikhe ang bono kunu phano khaikha. Da tam thang, ang thong dam phano wani yang twi thangnai se wani thang ni. Ang yang songno yang twi sanai ni ang khe kata ni thang nong se thang si ni bono ara tal ka khe nok phai man. Thong dam lo ko ni tong se lo ka. Bo yang phone khaijak le bini bo. Saimang ta o, ang wansukha, a dini sim phaiya khe ang korang song saima khna rwkha. Tini khoroksa ang ma khna borok ma rwkha. Taile ang anju tei tisa riya siniya borok no. Sinijak rok siniya khe bejal tongo. Lama bejal rok kana hwnkhe tisa je sini kha hwnkhe phung phung hwnkhe ma wansukha. O abo hai jar tinta. Hwnkhe tamo wngkha chwng Joseph ni kok o chwng tabuk thangwi phirano. Joseph tamo hwnkhe no Egypt hao sokphaikha. Pharaoh raja ni aro sokphaikha. Pharaoh raja ni bihik bono mankheno jora dai rwkha. Bo Kaitorni bwsa, Kaitorni kirio. Bororokni jolimano a rajani bihik aswk kok samani no bo khnayaui. Rajani bihikni kokno khnaya khe tabuknai bo a bipod bo kaham phano sai mano. Bo tharjagwi phano mano. Baphano si. Hai phano bo abono ihi hwnwi nai jela phano hamna bai se bo jela habwi tongkha. Ulo raja imang nukhur imangni kok sai khwnarwi se bo ulo khe jelni phiyokjakha. Ulo kha a rajani chamungni montri, khaido montri rwjakha raja bai bo. Ui phalwi rohorjaknai. Joseph Egypt o khaido montri wngkha. Bo khaido montri wngmani jorao hwnkhe yang bongni hao, yang bongni a Kanano hwnkhe tamo wngkha, watwi rok phaiyani bagwi. Mai khul wngliya, phosol wngliya, norok khoran rokbo kebo kha khoroksa, kebo khoran, omo hai khoran, jibono khoran, nuk khoran saiya mankha, mai twi ma bole wngma. Kung song manjak, kung song to manjak sai mano. Dangan swkang doro khoran wngmani mai ma boriya. Ang tabuk, ang ana nok gana, a gana na kuat, kaisa kuskini khujak, aro agi, babu song aro twi kisa chorai tongo nugo hwnwi no. Mai ma boliya kheto bebak magna thang tongma khe hwnwi nai, hatiya tei khe salon hwnwi nai, aro borok khoroknwi hajira nai khuru kha, khuru mani aro twi phai. Hwnkhe aro ni twi no sa saro, twi hai twi nuk phai khe sa sari nai, aro kani ni jaga haino twi nang twi nai tei kasa bai khok khogwi hatiya tei khe sarmani ang tabuk pokya ta. Norok songma kokma prai ni salamo aro dangani swkango chwng chwrai phuru ama hai wngnai. Abo hai khe khurjakmani aro khursi. Abono ulo ang kotor khe khurjakha. Hwnkhe abo hai dangani bosoro aphuru o obab wngwi nai, wa bwthai rok chalaimani, wa bo barkha, wa bwlang hai rok, wa barkha. Chini aro kwbangma tongo chini kami rogo, wa bwthaino toko phranwi yogwi nai, sugwi nai, a wano porjonto wa bwthaino a bising bising ma chalaikha. A jorao no Tiprasani bolong thabrong haphur bango hwnmani abo hai jorao no chamung obab wngkha kheno. Hwnkhe tei kaisa tang khe chamung obab wngkha. Ekdigi khoran khe ekdigi yang Joy Bangla jotto wngwi nai borok kasa khe yang. A borok to chamung chai tongna nang ble borok chamung hwnkhe nini chamung no. Thebong thaisa, kwlwksa thebong thaisa kheno. A thuruksa rokno nwng sapung utola tanwi di sira. Thebong thaisa bai nwng ada kani utola tanwi paimano. Taibo tani bo mano borok ada kani salsa kheno paiwi mano. Haskang tamo. Omo hai obab wngkha. Borok bangmani jate ayang bono kolom kha ba. Omo hai jora thangkha. Thik omo hai obab wngkha. A Jakobni a tongma, Jakob song bini bwsarok tei bong a hao. Hwnkhe no borok tamo khaikha Egypt hao khe watwi pantwi wngkha, aro chamung tongthung borok khnakha. Ka bwsarokno, a bini Ruben songno bwsa okrarokno dagi rohorkha thani a hao Jakob to bura wngkha. Bura wngsukha aphuru thwiya se mungsa. A bini bwsarokno dagi rohorkha Egypt hao thangwi chamung paina hwnwi, mai paina hwnwi. Paina thanglaikha, thangkhe no Joseph no borok sini, karon Joseph aro thangkhe no bini rajbari tongma ba, rajbari rajani aro montri wng tongkha, chamung ni se montri hwnkha, tai tamo sana tong siba hor bai sal wngkha ta, bini chehara rok bebak no kuchuk kotor kisa montri se wngkha ba, permission nai se borok habwi ma mano. Bokha bwta song nukha no bokha sini soka, 11 jon bini bwta no. A Joseph nukha no sini soka, omo ani dada song hwnwi bo sika. Hwnkhe bokha sini hakhe bo bini sakno bo porichoi riya. Puila o porichoi riya kho. Saka norok bo hani komte hani. Tei norok takhuk bukhuk khorok bwswk swngkha. Khe borok sao chwng kasing hwnwi sao puila khe borok sana naiya. Norok soi saya hwnkhe norokno ang mai rohorya, norok pai twlang maya. Montri kokma khna sinai hwnle. Hwnkhe ma saka, chwng 12 jona tongo tei khoroksa kha. Hwnkhe bo bai chajak paikha hinwi sao. Are a Joseph tongwi tongo. Bo siniya. Chajak paikha, kubui kok sasima tamo hwnwi sasinani ba. Saka. Kubui da chajak kha. Hwnwi sinjao kha. Hwnkhe kai borok korokma thangkha. Hwnkhe norok tai joto thangma nini ama nini babu song. Ta tongma thang. Nini babu nahar phaidi, nini ama nahar phaidi. Tai nwng bini bwsa songno twi phaidi. Twi hwnkhe kha ang chamung phalwi rohorya. Norok rohorya. Phirokma phailaikha, ma muiya. Phailai buphang saphaikha. Nwng soho, ama soho se joto ma phainai kho. Thangwi jotono nukjagwi thang paikha khe se chamung ma manai. Hwnkhe ba nogor suda bwrwi bura buphano ur kari ma twlangkha. Jakob bura ma twlangma thangkha. Twlang thangwi thang soikha, soikha. A Jakobno bo sini saka buphano. Bwkha pharai twi pharai rini bai Joseph. Aswk bisi malaya. Buphano khakma mani. Hwnkhe no, aboni bo porichoi riya kho. Hwnkhe bupha bo siniya. Montri khe montri, aro Maharaj hwnwi khulumma tongkha a bwsano. Mai mang chamung mang jana bagwi. Hwnkhe no, salai khe, salai khe swngkha. Nini bwsa khorok bwswk tong swngkha. Kam bwsa ko je kotorma to borok sini ta. Khorok chisa. 11 jon. Soi saya hwnkha kha. Mai manwi ya norok. Toro tongo tai khoroksa thwikha. Gebo bai mera mono thangsa chajak paikha. Kubui kubui ni nwng mokol bai thangna nukha hinwi swngkha a Joseph bono. Iha mokol bai thangna nukya. Tangkhe ka bini kamchwlwi rogo thwi nangjak, bini thwi nangjak kha. Bwta song tubui pano phano phaikha ta. Bwta songno swngmasa, soi soi ya, nini a bwsa Joseph gekma chajakha, bwsa bai chajakha swngdi, bwskango swngdi. Soi saya hwnkhe ang rohorya phiya ba, a kok kaisa sob somoi bini tongo. Soi saya mane tei norok a chamung manya. Hwnkhe tamo wngkha, ma saka borok kha, ni tola tongmani no tei khoroksa gekma bai chajakya. Chwng se o desh ni borok rokno, Egyptian rokno, borok rokno, wngya businessman rokno chwng phalwi rwui paikha. Bupha belai khe dukhu nangjak aphuru, a bwta songno ukorwi ma khe jolijak kha. Ba, nwphai no aswk soyon noni, aswk buphai no norok bai khe ano khogwi nai norok, aswk khe onnai khlai. Nwphai proti norok aswk onnai khlai norok khe phalwi rwui mankha, nini nwphai se to maya nangya. Ano ba aswk bandi khe norok, bwkha chikon chajak ya bwsa. Bwkha ekdom khamna nai khamjak kha kwtal Jakob. Ulo hwnkhe tamo wngkha Joseph bahai no, ang hai khe sai porichoi wngkha kheno. Joseph sakha, "Norok je phalwi rohormani a chwrai, abo ang no," hwnwi sai rwkha da. Bwta song yakung tolani ha kwlai thangma kha. Borok bachwi ma tongo tai sai maliya. A chwraini proti borok markhe onnai khlaikha, haya diba? Abo se bo se aro montri, bini thani mai paina hwnkhe ba, bo kok thai saka aro bo khajak borok jela chopjaknai kha, kiri kha. Bupha bo belai kheno dukhu nangjak kha. Ang saimanya, ani bwsa mai khe phalwi rwjaknai. Je bwsarok sao, bisa sai tongkha. Haiphano Joseph Kaitorni kiringna bagwi bwta songno bupha songno protisud nanani kwrwi bini. Protisud nanani kwrwi. Bo khlaimani agino soinyano dagi rwkha khaima bono punishment rwui bwta songno. Borok se tamo khaikha bise, abo kwthar sano. Jotono buma sano bupha sano, borok 70 jona kau busuk bwsa soho kwbangma boni, abo ta raja sano bwsa busuk soho 70 jona. Ai je kau norok, nong asol china deso watwi pantwi wngwi mai khul wngya sa kiphilwi ta thangchiri oro no tong siri wngya la kha deso. Amo hai khe se Israel rok Egypt o thang sogwimani itihas se tabuk se. Egypt o omo hai khe thang sogwikha o Musi ni thang sogwi. Hwnkhe no borok Egypt o bwswk Musi achaimani jora wngkha, borok bisi bwswk tongkha. Prai 430 bosor bisi kakha Egypt o Israel rok aro thang sogwimani, aro Joseph ni jora ni simi thang. Ete, ete, chwla rok simi soi nokha motha kha, Joseph ni ko, Moses ni jora kha. Aphuru kha Egypt ni borok rok, Egypt ni raja, uanajak kha. O Israel rok tamo aswk ratre te, chini rok Tripura, Tripura o wanjwi rok bai hai boni matha, boni matha kha, borok se chini se kwbangma. Chwng khe 30 borok 70 kai thangma. Agi borok 5 rok, 2 rok, 3 rok, 10 rok percent hai tongmani, chini se belai kom tongo. Chwng 100, borok khe 10%, 20% hai tongmani se. Khe bongni haino amani thangkhano raja kirijak kha. Omorok bangte bangte chini soi bangwi raja rok segwi nai bai kha. Aboni joto chwla bwsa bao, barnai no, midwife no, kota, o ko, barnai bwrwi rok tongle. Kumarjwk de. Tei abono sai rwkha, sorkar bising twi sai rwkha bemo. No, o khai rwkha. Chwla bwsa bakha, aro no, koto se bwthai kwthwi, kwthwi achai hwnwi sadi, omo khe saklai. Je iko Israel bwsa bachanai, bemo bwthai sobai bo. Tei Joseph ni jora hwnkhe, ko Moses achaimani jora hwnkhe, tamo wngkha, sorgoni suari bo phainai a Moses no achainai a kumarjwk rokno phai sai khe, vision nukjagwi borok nukjagwi sai khe, o chwrai ani o chwrai. Bo se nokno o Israel harok, Israel dopharokno bo se phiyogwi tong kha. Bini upori norok wngjagwi nango. A kumarjwk jotono kirijagwi abono Moses no kok phai. Borok so bo kwrwi khe achai phano thwikha, hwnwi sadi hwnwi je kok sajwkno mote sakha, rajano hai kheno sakha. Haikheno buma bupha chwng 3 mas nogo phui tongkha Moses no. Raja saimano rok naikolwi thangwi bwthai khe 3 mas twi bwswk phui tongmani sinai sesa hwnkhe borok decision khaikha. Omono twio tangkha kaisa uaini bwsai swnamwi. Twiyo kwlwk rijak khe raja ayang tola khe Pharaoni bwsai se tubui tongo. Amo hai twi sao kochok rijak. Buma sao kochok rok kha kheno. Pharaoh rajani bwsajwk kwlang nugwi ya chwrai, Moses chwrai belai kheno naithok khe chwrai, khe belai kheno kaham. Moses ni goron belai kheno kaham. Khorang chwng se bini kok simi se bo tongo. Kok doi se bini. Kheno bono twlangwi pusi kha. Pusi wngya jephuru 40 bosor kakha. Egypt hani joto sikha dikha bono ain kanun. Raja ko a Pharaoh thwimani yagulo, raja thwimani yagulo bono raja taisa chari manani. Amo hai khe bono position kha. Sikha dikha bebak no khlai paikha, ain kanun bebak no dakha pura pura 40 bosor sikha jora kotor se kha. Aphuru hwnkhe no, aphuru se o kok sajago. Musi sikla sogwi hino, aphuru 40 bosor kha. Sikla sogwi Pharaoh rajani bwsajwkni bwsala hwnjaknani bo pusi. Bo pusi mani ba Pharaoh rajani bwsajwk pusi mani bini bwsa hwnkhe bo bwsajwk hwnwi pusi mani. Othocho bo abo gosi aro tong hwnkhe Egypt a raja no rajbari tongkhe bo a raja thwimani yago khe bo se next khe bo raja ma sini amai position o pusi Moses. Abono se bo khe tai kaisa bo bwsa a Pharaoh rajani se bwsajwk bwsani gosini nai wngkha, gosini nai wngkha rajani jolimani, rajani a jolimani twi kirima singsa. Raja joli khe tabo tamo no dagi rikha paikha seng totra tani chibai di hwnwi soinyarokno. Tani bwthar sibjago, bo bwtharjago. Hwnkhe no abo bo kiriliya khe twi Philistine hwnya. Hai phano bo uansukha, bo torkha lokha hwnkhe bo saimankha, ang khoroksa, ang Israel bongso-ni borok se, ang Kaitorno khulumnai borok se. Oroni hai musukni takjak mwtai, Baal mwtaino khulumnai, takjak mwtairokno khulumnai. Abono ang khulumwi maya, omorok bai baksa ang tongwi manliya. Ang wngkha Kaitorno khulumnai dophani borok, ani jati, Kaitorno kirinai jati. Ang ani dopharok bai baksa satokjagwi tongna gosio. Tophano ang o rajbari ang asa anando khe mwtai khulumnai bai baksa, o Soitanni bororok bai baksa ang oro tongwi hwnwi bo khao. Thik khe bini poito bo decision nakha. Abono hwnkha decision of faith. Saboni khe Moses ni. Bo decision khaina kha, ang Kaitor no se vote rwnai. Ang tei phano thwi se twng, tei phano thwi se twng hinwi bo decision khaina kha. Aboni bagwi bo gosiya nini aroni bukhrai bo rohorjak kha. Rajbari bukhrai rohorjak ya. Moses rajbarini bukhrai rohorjak kha. Ayang Midian hao. Asaba ang question asajak thangnai Midian hao Jethro sani bwsajwk bai bo aro chamri kawi ni aro tei 40 bosor. 40 bosor se Kaitor bono tei bisa a Midian hani bono Egypt o ani borok no tikhlai nadi hwn dagi 80 bosor bai se bura o se bono ani Israel dophano ang nini bisingtwi se phiyoknai hwnwi sata suta o kaisa buphango buphang kha khani aro hor jwlai jwlai simi tongkha. Moses aro thangwi khnakha, Moses, ang nono chongwi tini nwng thangdi, ano Israel rokni bongni muktwino ang nukha, borok dukhu manmani, borok kabui ma tongmani, borok satokjagwi tongmani ang nukha, bongni dukhu kosto nukha, ang borokno tikhlai tongna bagwi ang nono chongkha. Kaitor, ang bai khe sai mannai, ang bai khe ang a rajani thani ang bai khe bono choba khai tutuknai. Ang nwng bai baksa tongo, nwng ta uanadi, nwng ta kiridi hinwi. Ang nwng bai tongo, aphuru no bono latha kaisa rwkha. O latha bai bo kaham wngni khe kaham wngnai. A latha bai tokha twi rok pakni wngwi, a latha chibuk wngni khe chibuk wngwi. Kaitor bono power rwkha. Haikheno aboni bisingtwino a 80 bosor se bo tei bisa Egypt o phainai bini a Israel dopha, 6 lokhoni sai kwbang a Israel dopha rokno phiyogwi tongkha. Aro o Moses no o jorao no bo swraimung bo, tamo bo swraimung kha nai nai sidi. Pharaoh rajbari o kha bini, aro Ingraji o khe treasury hinwi sao. Rang puisa, chamung nwngmung, rajbari khe bebak royal family bre, mane, aboni bagwi bong thani mung sobo obab kwrwi. Tabuk royal family rok khe sabono sabai tang chini India ni khe gwnang, rang gwnang bo ani sabong khumo. Joto saimano chwrai khanai. Mukesh Ambani. Mukesh Ambani sono joto saimamai ble. Hai mwnai sari pithini borok saiman ta. Pithimi se borok gwnang rok ba. A Reliance company malik rok. Norok sami karago norok kasamya Ambani ni bihik. Bini bihik twi nwngmani botol bwswk dam. Abono bo choose khaina kha. Bo tamno choose khaina kha Moses wngkha, "Ani dopharok bai baksa ang satokjak tongma phano hamo," hwnwi sao. O Egypt hao srapsani bagwi omorok jotono morke thanai bo saimano. Omorok Kaitorni biswas khairok, omorok bebak salsa thwimani yagulo morke ma klaini borok saimano Moses aboni bagwi bo saka, abono bo refuse khairkha. Bo bono naharkha, o ulni Kaitor bai mol brum brum tongmani abono bo naharkha. Kaitor phasing bini bwkhani mokol rok nukha. Ba abono se choose khaina kha. Bini bororok bai baksa satokjak phano tongsinai, bujak tokjak phano tongsinai, ani Israel dopharok bai baksa masa mani ya khe phano tongsitwng. Tobo ani dopharokno ang ani dopha ya hwnwi ang gosi manliya. Ang Israel borok, ang Kaitorno khulumnai borok, ang je kunu jaga thang phano ang bai khe Kaitorno khulumya tongmani ba. Moses ni kok abo se. Ang tini jagila mothani oro ang Kaitorno khulumnai, motha Kaitorno khulumnai borok, o kamini borok Kaitorno khulumnai, ang je kami thang thangthung, Hyderabad phaiya phano samung tangna phano thangthung, aboni chakri phano khaithung, Bisramganj phano thangthung, aro khe ang Kaitorno khulumnai, ang porichoi rimaya diba? Ang aro porichoi ma rinai, Moses hai khe, Moses rajbari porichoi riwi, no porichoi rwma bagwi no bo bukhlai rohorjak bo aro rajbari ni. Nwng ta kiri di, Khristan hwnwi porichoi rwnani bagwi, o jagila motha hwnwi porichoi rwnani bagwi ta lachi di, Jisuni mung bai ta lachi di. Khutui musijak thung, lachijak thung, bujak thung, bipodo klai thung, bujak thung, tojak thung, thwina nangkha, aro thwi khe mwnwi pai, khlai pai di. Iko. Keboni bisingtwi Kaitor chongliya, a Moses ni amo hai biswas wngmani Kaitor saimano, o borok simi se neta ekbare fit. Ano Israel dophano phiyok tongna bagwi bo simi se fit. Borok rok bono bwswk hwnkha, bwswk thatta kari laikha, bwswk mwnwi laikha, Moses ni neta kari phuru bahai omo raja ni bwkha hwnjaknai. O, nwng chwngno tamo phiyokna? Nwng sabo ba? Nwng hwnjago, bini dopharok bai sak nangjakya. Bo puila ang norok chini borok rokno phiyok rohordi hwnwi raja no phai sapai phuru raja bo sak nangya bono. Dosto uanama singcha ma phunukha, chibuk khlaima phunukha, yongla hairok, piya hairok, twino eko thwi khlaima phunukha, paithago eko bwsa chwla okra je kunu nini pun phano musuk phano je swkang mani abo nini nokni thwibainai, je nogo mera tanwinai, mera thwina dogni nini tono dogo sini tongya, a horono bebakno. Okra bwsa, chwla bwsa hwnkhe chwla bwsa okra thwisinai. Pun nini, punni phano, merani phano, nini nokni joto livestock manwi tongmani bebak thwinai. Moses ni se Kaitor saklai rwkha. Moses ni je kok khna, Israelni bororok, Israelrok Kaitorni kok khnanairok ba, Moses ni kok khnama bisingtwi borok joto mera tanai, mera bahano bo nukhung khungni khungtham khe baglai chaya horni bising chaima paio. Abono hwno yokma terni panda. Abono khlai cha thwina kani tong swi kha. Khorok butharnai soi phaikha. Egypt hani emonki raja Pharaoh rajani bwsla poito butharwi kwlang thangjak, yokliya raja bwsa phano tongma montro shokti rajani a magician rok, magic kwrwng rokno naharwi hamrwna naikha. Hamrwi manliya, a kwthwino kebo phano khomota kwrwi kha hamrwnani. Mwthangwi manliya kebo phano. Raja ta bijol rijak kha, aphuru kha saka, "O Moses, nwng nini borok no tera thang sidi, ano aswk tekto ta rw sidi," hinwi aphuru kha declare ma khai kha raja. A dino se declare khaio, abo thangjak time dino se. Abo hwnwi yokma ter yogwi phai kha. Ani phiyok rohorjakmano sadinota man kha Egypt hani Israel phiyok rohorjakma abono muitu khlai se borok yokma terni panda hinwi se. Passover. Israel tabuk phai tong, tabuk Jisuni biswas khlai rok kha, swmai kwcham naro twi tongnai rok. A Passover. Abo hai samano kaisa bongni festival, kaisa abo hai bongni, kaisa Israel o bongni festival kotor kotor tongo, tei abo Pentecost festival tongo, Passover festival tongo, bongni Tabernacle festival tongo. Abo hai festival khai phano sikla rok, sikla phunsa Hamas ni, Palestine ni, a ugroponthi Hamas ni a songjarok bo phai kok phaijak baio. Abo tamjino a chikon chikon drone rok bai phaikha, parachute rok bai phaisa haino, je thiri methiri a panda phaise, gari gura kok phai rok mantwi haino se kok phai bai se brush phai ri. Koi butharjakmani. Aphuru thai kheno Hamas no naitugwi juddo khainai tabuk pai choli tong tongo Palestine. Abo Lebanon no nangwi tongo, tei Israel no nangwi tong tongo. Hai kheno. A Israel no omo. Hingkhe no Moses choose khaina kha. Choose khaina kha. Pharaoh raja bai juddo khainani bo, choose khainani. Bo kiriliya, lachiliya. Bo omo kheno tong khainani bo. Choose khainani kha, 27 basor soi bo living kha, 27 basor. Bini 24 song khe refusing bo. Tei 25 song hwnkhe bo choose khaina mani kha. Tei o 27, 26 tei 27 song khe bo living bo. Bini borok bai tong thangsi khe chongmung ma twi. Khai twi khe amo khe bising. Tei aboni bisingtwino chwng tini o saimankha, chwngno tini tamoni decision. Nwng ang chini tamoni decision. Chwng Kaitorno poito khlainai rok, chwng khibijaknai tongmani chini agini tongmung kwchamno chwng kira khibikha. Othoba chwng jeno chongwi nakha, abo ang amo hai kheno chongwi kwrak kheno nasaka, khana bes ang je chongwi namani jorao. Tei ang je chongwi namo ang omo hai kheno tong thangsinai hinwi ang hao chongwi nakha Moses hai. Chwng nukha, thaisingo Joseph ni kobo nukha, Joseph phalwi rwjaknai, Joseph ni decision no chwng nukha. Tei Daniel song tei bini friend rokni tongmungo bo chwng nukha, borok bahai khe chongwi nakha. Buini deso Babylon hao chobwi tonwijak phano, rajmala tonwijak phano, khai tlangjak phano, Kaitorni khulummani yakarwi ya. Kaitorni bagwi satokjago, chitokjago. Abo Khristan hwnwi nono satok lang khe, nono Soitan saikoran joto ori kisu satok man khe borokni bisingtwi phai satok pai, abo khe Soitan khe satok pai. Sorkarni bisingtwi, rajarokni bisingtwi, leaderrokni bisingtwi, buini bisingtwi, nokni bisingtwi phano khe chwngno tekto rwnai hwnkhe o Soitan se. Ani sak sak ano tekto rwnai khe sumsogo belok phainai abo Soitanni samung mang se. Nini takhukni bisingtwi, ani bukhukni bisingtwi phaimano aswk abo aswk yaphang khe Soitan se. Chwngno belok rwnai, chwngno belok rwnai. Poito khlainai hamya khlaina bagwi chesta khlaina tongnai khe abo Soitan se. Miya ayang kaisa motho. Kudru mudru da, waisa khwnao, waisa khwnaya, amo hai da ani tongthokni nang Kaitorni thani bo. Chwng amo kwrak khwnao simi, kaisa kheno bisi khwnao simi, Kaitorni tongni nang bo. Tei Kaitor bai tong se hinjakmani abo. Kaisa wng sitwng, abo jahate chini kwthang decision, decision kaisa. Ani decision of faith, ani decision of faith abo. Kaitor borok bai baksa ang tongnai, ang motha bai tongnai, ang Kaitor bai tongnai, ani kaham o hamya o, ang aborokno bebak nikhoj khai phaikha, agini kwcham jibon ang bebak nikhoj khai phaikha. Ang tabuk kwtal jibon, ang kwtal jibon ang Kaitor bai kaham khnai. Ta kwthang tongphano Kaitorni samung khai tongnai, tongtwi chakri, chakri khaitwi, jotono samung khaitwi Kaitorni bagwi uansugwi thangnai Kaitorni hani bagwi. Tei thikha khe ang molbrumno Kaitor bai tongwi se, Kaitor se mankha khe. Kaitor chini mungno ang se jotono bo. Aswk site ang paithago. Haini hai jotono hambai rwui, ang jora kwbang nakha, norok jotono nakardi. Hai hai chini pandani kiphilwi ang jorano yapharwi.